Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: аиҳабыратә программа аус ауеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ҿыц иалаго аусҭгылаҩцәа рзы алекциақәа ирыԥхьоит. Ахыркәшара мышкы шагыз, аҿари астудентцәеи адунеи зегьтәи рфестиваль аҟынтәи анҵамҭа. Минуҭқәак рыла инықәыццышәаа ицеит. Баслаҭ ақыҭан абылра иахҟьаны аҭаацәа хыҵакырҭада иаанхеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ашьауӷатә усқәа хацнаркит цәыббрамза анҵәамҭазы маӡала Қырҭтәылантәи Аԥсны аҳәаа ахысра зҽазызшәаз 15-ҩык, Африкеи Ааигәатәи Мрагылареи рҟынтәи атәылауаа. Аҳәаанырцәтәи атәылауаа аанкылан Аԥсны аҵакыра дгьылаҿ ареспублика аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭеи еицымҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә уснагӡатәқәа раан. Ашәарҭадаратә маҵзура аусҭҵааратә ҟәша иаанкыло рганахьала ашьауӷатә ус хацнаркит маӡала аҳәынҭқарратә ҳәаа аилагара астатиа инақәыршәаны. Аусҭҵааратә усура цонаҵы Аҟәа ақалақь аусӡбарҭа иаанкыло рганахьала ҩымз аҭакра рзалнахит. Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура жәларбжьаратәи аусеицура аканалқәа рыла агәаҭарақәа мҩаԥыргоит иаанкыло арбџьартә мамзаргьы атеррористтә еиҿкаарақәа ирылоу ирыламу. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура апресс-маҵзура. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны аусура иалагеит аинвестициатә ауаҩытәыҩсатә капитал ахь зыхьӡу аҳәынҭқарратә программа. Аекономика знапы алаку рзанааҭтә ҩаӡара ашьҭыхразы ҩымчыбжь иалагӡаны имҩаԥыслоит алекциақәа. Уи алахәылацәа рзы акурсқәа мҩаԥыргалоит Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа. Раԥхьатәи амш азы аҳәынҭқарратә программа иаднакылеит 36-ҩык аусҭгылаҩцәа ҿарацәа. Урҭ ирзаԥхьо алекциақәа ртематика азкуп аменеџьмент, афинансқәа, азиндырра уҳәа еиуеиԥшым аекономика иадҳәалоу азҵаарақәа. Имҩаԥысло алекциақәа хықәкыс ирымоуп абизнес аганахьала алахәылацәа рԥышәа аизырҳара, ҿыц иалаго рзы еиԥш шьҭа уи аус аҿы зхы аазырԥшхьоу рзгьы. Амала аиҿкааҩцәа иқәдыргылаз аҳәаақәа ирҭысӡом, алахәыла 35 еиҳаны ихымҵуазароуп. Уи дыстудентзар ҟалоит, мамзаргьы баша аусҭгылара знапы алаку иакәзар. Сара хаҭала салгеит Москва аҵараиурҭа, фышықәса сҭан, адиндырратә факультет. Сгәы иаанагоит, иахьа сзыӡырҩуа алекциақәа, насгьы мчыбжьык аҩныҵҟа ицо, саԥхьаҟа исыхәоуп ҳәа, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҳзаԥызҵаз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Акурсқәа рыла ишьақәгылоу апрограмма аиҿкаара ахахьы иагеит аекономика аминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Уи абзоурала алекциақәа ирзыӡырҩуа алахәылацәа ироуеит алшара адырра аҿыцқәа рырҳара. Урҭ ирзаԥхьало алекторцәа доусы рхыдзнеишьақәа рымоуп. Урыстәыла иаҵанакуа аекономиказы иреиҳаӡоу ашкол аспециалистцәа, афинанстә университет алекторцәа реиԥш, алекциақәа рыдыԥхьалоуп ҳтәыла аекономика аминистрреи ауниверситети рҟынтә зус здыруа ауаагьы. У нас очень талантливая, интересная молодёжь. Ҳара иҳамоуп абаҩхатәра змоу аҿар. Дара ирыҭалатәуп рзанааҭ ашьҭыхразы адырра ҿыцқәа. Ҳаԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу алекциақәа азгәаҭаны иҟоуп. Иҵегьы еиҳаны ауаа адыԥхьалахап ҳәагьы агәыӷра ҳамоуп. Акурсқәа реиҿкаара иалагахьан хәажәкырамза инаркны. Уажәазы уи иалҵшәахеит асааҭ 9 инаркны 5 рыбжанӡа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы урҭ рымҩаԥгара. Занааҭ ҩаӡара ҳараку алекторцәа имҩаԥырго алекциақәа ҩымчыбжь имҩаԥыслоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Асабшаҽны ихыркәшан Шәача имҩаԥысуаз аҿари астудентцәеи азеижәтәи рфестиваль. Мчыбжьык ицоз афорум аныҳәа хада мҩаԥысит аҵаатә хан аҟны. Уахь аизара иаҿын аҿар. 10000 ҭыԥ анааныркыла ашьҭахь ахәаԥшцәа рнапқәа ирхарҵеит амузыка иақәыршәаны илашоз анапхаҵақәа. Уажәы асценаҿы иқәгылаз амузыкантцәеи ашәаҳәаҩцәеи аҿари астудентцәеи рфестиваль иалахәыз ракәын. Аҭоурых аҿы ас еиԥш иҟоу ауснагӡатәқәа рҟны раԥхьаӡа акәын амузыкатә коллектив еиҿкаан афестиваль амҩаԥгара аан. Уи иалахәхеит Урыстәыла, Китай, Аргентина, Италиа уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи абаҩхатәра злоу аҿар. Аконцерт хнаркәшеит Леонард Кион иашәа «Аллилуиа». Ахәаԥшцәа аҵаатә хан иандәылҵ, адәахьы ирзыԥшын даҽа ҳамҭак. Медалс Плаза иаарту асценаҿы имҩаԥган даҽа концертк, уи ихыркәшан ҵхыбжьон аныҳәатә салиут ала. Шәача имҩаԥысуаз аҿари астудентцәеи азеижәтәи адунеи зегьтәи рфестиваль аилашымҭаз аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ уи иаҭааит еилыркаарц адунеи зегьы аҟынтәи аҿар аамҭа шырхырго. Шәахәаԥш Наала Қәиԥҳа ланҵамҭа. Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ аҭааит азеижәтәи адунеи зегьтәи аҿари астудентцәеи рфестиваль. 180 ҳәынҭқарра, 20 нызқьҩык инареиҳаны алахәцәа. Урҭ араҟа мчыбжьык иалагӡаны аԥсшьара адагьы ишьҭырхуеит адунеи зегьы азыҳәан хра злоу азҵаарақәа жәпакы. Мчыбжьык аҩныҵҟа 20 нызқьҩык инареиҳаны аҿар еиднакылеит еицырзеиԥшхаз аус. Ари аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа еиҿцәажәон, ирыӡбон адунеи зегь зызҿлымҳау азҵаарақәа, иӡырыргон досу рҳәынҭқаррақәа рнапы злаку аус. Шәача аолимпиатә парк аҟны аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз ҳара иаҳԥылон еиуеиԥшымыз ажәларқәа рхаҭарнакцәа, Европантәи аҵарауаа, Африкантәи аҿар, Азиантәи астудентцәа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ ажәларқәа зегьы хымԥада еиԥшӡам, аха урҭ еиднакылеит аҿари астудентцәеи азеижәтәи адунеи зегьтәи рфестиваль. Урҭ зегьы еицҿакны ирҳәон ари афестиваль алахәхара агәахәара ду шырнаҭо, Урыстәыла даара ишыргәаԥхаз, ҳара аинтерес ҳаман Аԥсны аӡбахә раҳахьазар ҳәа. Ҳара Урыстәыла раԥхьаӡа акәны ҳаҭааит. Афестиваль даараӡа иаҳгәаԥхоит. Аԥсны аӡбахә ҳмаҳаӡац, аха Аԥсны жәлар асалам рзынаҳашьҭуеит. Hello, Пасиа. Пасиа, hello. Африкатәи аҳәынҭқарра Гана аҟынтәи иааз аҿар ирҳәон ас еиԥш иҟоу афестиваль алахәхара дара рыжәлар рзы аҵак ду шамоу, уи алшара шырнаҭо, адунеи зегь ахьынӡанаӡааӡо рыбжьы раҳарц. Афестиваль еизнагаз аҿар даара илахҿыхуп, зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп. Урыстәыла ибзианы ҳрыдыркылеит. Ари ахҭыс есымшагьы ҳгәалашәараҿы иаанхоит. Иҟан хымԥада Аԥсны аӡбахә изныкымкәа изаҳахьазгьы, Аԥсны аҭоурых атәы здыруаз, урҭ реиҳарак Европатәи аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа роуп. Испаниа ауниверситетқәа руак арҵаҩцәа иаадырԥшит Аԥсны аҭоурых аганахьала адырра ҵаулақәа. Сара издыруеит Аԥсны аибашьра шцоз, Қырҭтәылеи Аԥсни ирымаз аимакатәы. Иара убас Аԥсны аԥшӡаратәы саҳахьеит изныкымкәа. Даараӡа исҭахуп Афон ҿыц ақалақь саҭаарц. Авиза шааҟасҵалак, хымԥада Аԥсныҟа снеиуеит. Афестиваль ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ахьаҭааз мышкы заҵәык ауп, аха ари амш иалагӡаны ҳара иаҳбаз рацәоуп. Уахьынаԥшлак аҿар лахҿыхын, аспорттә еицлабрақәа рхы рыладырхәон, икәашон. Ишәаҳәон. Все подруги по общаге наливают и рыдают, ведь знают, что я на коленях вся в Гаване по Житомиру гоняю, я гоняю, о-о-о. Аԥснытәи ари афестиваль рхаладырхәит 50-ҩык инареиҳаны аҿар. Урҭ зегьы изларылшоз ала Аԥсны ахьӡ ҭыргон. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҳхы рылаҳархәуеит ҳара ҳзанааҭ иаҵанакуа, аха иҟоуп даҽаџьара ҳанцо, уи аспорт ауп, уи еиуеиԥшым акультуратә ҭыԥқәа ҳарҭаауеит, ҳара ҳшьапылампылтә гәыԥ алшара бзиақәа аадырԥшуеит, алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, ҩ-хәмаррак рҿы аиааира ргеит. Насгьы ҳаӡӷаб иацы «Что? Где? Когда?» далахәын, дара ргәыԥгьы аиааира геит. Ажәакала, аҿари астудентцәеи азеижәтәи адунеи зегьтәи рфестиваль иалахәыз зықьҩыла адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтәи зынӡа еиԥшымыз, аха уск еиднакылаз аҿар, мчыбжьык аҩныҵҟа излацәажәоз бызшәак акәын, аиҩызареи аилибакаареи аидгылеи рбызшәа. Аԥсны иазаарыцҳауаз асаламқәа рҵыхәа ԥҵәомызт. Hello, Abkhazia. Hello, Abkhazia. Hello, hello, Abkhazia. Thank you very much. Наала Қаҩԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспублика иагәылсуа амҩа хада аҿықәқәа рҟны ауаҩы илаԥш иҵамшәарц залшом аевкалипт ҵла дуқәа. 70 шықәса уажәаԥхьа еиҭаҳаз арҭ аҵлақәа иахьа ауаҩы ихарала ашәарҭа иҭагылоуп. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Амшын аҟәара иаԥну Ҟәланырхәа ақыҭа аҳабла аҭацәра акәым, мамзаргьы аҭыԥантәи ауааԥсыра Дружба ҳәа изышьҭоу аиланхарҭаҿы игылоуп рхыԥхьаӡара даара ирацәамзаргьы аевкалиптқәа. Аха шәара уажәы ижәбо ҳзышьцылоу зынӡа иреиԥшӡам. Уи аекологцәа араӡнытә евкалипт ҳәа иашьҭоуп. Иара Гәылрыԥшь араион ада уаҳа џьаргьы шамахамзар иуԥылом. Рыцҳарас иҟалаз уи амахәқәа ирылхны иҟарҵо аҽыгәабагатә ҩымсагқәа Аԥсны анҭыҵ ахархәара бзиа рымоуп. Убри иахҟьангьы шықәсқәак рышьҭахь зынӡа ианыӡаар алшоит. Абни икажьу аҵла абаанага? Абри икажьу аҵла сҳәашьак алашәа иҟоуп, аха аԥсуа хаҵа нхаҩы замана ихцәаны илкаижьт, абӷьы иҭахын. Ԥсоу инхыганы ҟәыршьқәак инаҭоит. Еилҳаргоит, еилаҳкаауеит ауаҩԥсы, хәыҷык амчымхарақәа рымоуп ауаа иахьа ҳажәлар хәыҷык, аӷарқәа, абеиара ӷәӷәаны измам, абри амацарала ҳара ҳхы ҳазныҟәгом. Иҟалоит. Иара абарҭ игылақәагьы рсахьак алашәа избоит, изыхҟьеи? Абри игылақәо инаҳдырҿҿалак, инаҳдырҿҿалак. Иара убас иамоуп Грас, аӡы рацәаны иажәуеит. Иара иагараӡам, иара ус иҟоуп абри аҵиаа. Аӡы рацәаны инажәлакгьы, аиспарение зырҳәо, убри азыҟамҵар, ашьапы иалшаӡом, адацқәа баауеит, еилаҳауеит. Убри азоуп икьаҳәчаҳәны изгылоу. Иакьымслар, иԥшӡахоит. Абра ааигәа инхо Руслан Хагба ихала ицәыуадаҩуп арҭ зынӡа имаҷӡоу аҵиаақәа реиқәырхара. Аха уеизгьы аҳәара ҟаиҵоит аԥсабара аԥырхага ӷәӷәа азҭо рҽааныркыларц. Ҳара, ҳаргьы ҳуаауп, абра ҳхьчоит, ҳахәаԥшуеит, абра ҳанхоит, абра ҳахәыҷқәа иит, абри ҳԥеиԥш азы ибзиоуп. Убри азоуп ҳара ҳзеиҷаҳауа, убри азоуп ҳара аӷа ҳҟазҵо дыҟоуп, иҳацәҳәо дыҟоуп, ҳгәы нзырхо дыҟоуп, аха излауала, абри иахьа шәааит, ҳабжьы заҳо аҳәара ҟаҳҵоит, иҟалозар абра цәгьаԥсышьа аҭаны, шәыхәнаны, ихақәа рыла, ахьархқәа рыла ихҵәаны агара ииашам. Аҽны ҳҭыхрақәа рхы рыладырхәит араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа ахаҭарнакцәагьы, аха зегь раасҭа ацхыраара ҟарҵароуп араион аекологцәа. Абра арҭлақәа ҳа ҳганахьала ахылаԥшра аҳҭалоит, икым ҟазҵаз аҳәынҭқарра излаҳәо ала дахьаҳархоит. Ус анакәымха, ҳаԥсабара иацәыӡырц алшоит ахәарҭара ду злоу аҵиаа хкы. Баслаҭа ақыҭа Ҷанба имҩаду аҿы инхо Хәыхәыт Хьеца иҭаацәа хыҵакырҭада иаанхеит. Афымца мҩангагатә цәаҳәақәа реидкьыслара иахҟьаны рыҩны нықәццышәаа иблит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Хәыхәыт Хьециа иҭаацәа рахь инхоз аҩнаҿы афымца мҩангагатә цәаҳәақәа реидкьыслара иахҟьаны шарԥазы асааҭ 6 рзеиԥш амца акра ҟалеит. Уи аамҭазы аҩны иҟаз зегьы ыцәан. Раԥхьа амашәыр шыҟалаз збаз Хәыхәыт имаҭа Игор иоуп. Иара иажәақәа рыла, алҩа афҩи абылра иахылҵуаз ашьҭыбжьқәеи роуп даазырԥшыз. Амашәыр шыҟалаз збаз Игор иаразнак дыҵҟьан егьырҭ ауадақәа рҿы ицәаз иҭаацәа раарԥшра далагеит. Аҷкәын днагылсын, Баҭал диҿыхеит. Баҭал дыҩит, ҳаҩны блит, иҳәан, дыҩнахит. Сгылт, сагьгылеит, асаркьа аатҟәацит амцабз, Баҭал иԥсы ахьишьоз. Иантҟәаца, амцабз иҩналт, ҳдәылҟьеит. Ҳасыздәылҟьан, схәаҽуеит, сыԥсы еиҭакын сыҩналт, днеит. Азнык амца ианыҩнала, узыҩналаӡомызт. Ауаҩԥсы дҟамлаӡакәа, сгәы абаауеит ҳахьалҵыз, аҷкәын ибзоурала. Аҭаацәа амца рыԥсы аналырга, рхатә мчқәа рыла уи арцәара рҽазыркит, аха ирылымшеит, избан акәзар, амца аҩны зегьы амҽханакхьан. Инықәыблаа ицаз аҩны аҟынтәи аԥшәмацәа иршәыз ада акагьы рзалымгеит, амца иалаблит аҩны иҟаз рыхьӡ зҳәоз рдокументқәа зегьы. Исырцәоит ҳәа саналага, ведра сыман сыҩналаанӡа, уажәшьҭа узыҩналантә иаҟаӡамызт, документ инаркны зегьы-зегь иалаблит, акагьы аанымхаӡеит. Амашәыр шыҟалаз атәы амцарцәаҩцәа рахьгьы адырра ҟаҵан, аха дара ааиаанӡа аҩны былхьан. Урҭ рааимҭазы аҩны ааигәара игылаз амаҭәахәқәа зыҩназ ахыбрахь амца аиасра иаҿын, уи аиқәырхара рылшеит. Пожарный иблит, аха ирцәатәын. Идмырцазгьы абри афҩы мызкы ицомызт, аха агәам еимдартаауа ҽагала идырцеит. Абри амца акит, ари былхьеит сҳәеит, аказарма сҳәеит, амаҭәахә иҩноуп, ари дырцеит. Ари аҟынтәи ани акуан, ани аҟынтәи еиқәдырхеит изыхьӡыз. Хыҵакырҭада иаанхаз аҭаацәа уажәы ргәылацәа рҿоуп иахьыҟоу. Урҭ изларыкәшоз ала, амашәыр иақәшәаз аҭаацәа ацхыраара рырҭеит. Баслаҭа ақыҭа ахада Владислав Габниа иазгәеиҭеит 85 шықәса зхыҵуа Хәыхәыт Хьециа иҭаацәара ацхыраара шырҭаху. Хьециа Хәыхәыт иҩнаҭа нықәблаа ицеит, 10 минуҭк азхеит иара абри, иара амца анакыз нахыс, уи апожарник ааит, егьит, аха акгьы иамыхәаӡеит. Абри жәбоит, абри хәыҷык абри дырцәеит. Хәыхәыт Хьециа аибашьра ашьҭахь абра дынхоит. Иԥа Тҟәарчал дҭахеит, нас убра анышә дамадоуп. Хәыҷқәеи имоҭацәеи зегьы алҵит, иара ишиҳәо еиԥш, Анцәа иҟынтәи убра ауп ихәаз. Аӡәгьы даламблит. Мамзар ара пластик аман, егьи афҩы рҿасны, уа ирызхон, иаанхон, иалахон, аха Анцәа дрыхәоит, абас иалҵит, иҟоу жәбоит, ацхыраара акагьы, администрациа аҟынтә егьаҟан ирҳәеит, иахьынӡаҳалшо ҳаргьы ҳшәыхәоит, аха рҳәеит, ари аҩныргылара аганахь аҟара ҳара средства ҳамам, ахь правительство ахь ҳарҳәоит ҳаргьы. Агәыӷра ыҟоуп Хәыхәыт Хьециа иҭаацәара зықәшәаз арыцҳараҿы ацхыраара роуп ҳәа. Амра Зрандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсы ҭазҭгьы, иахьа 50 шықәса лхыҵуан Ольга Дубинская. Лара авторс даман Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изкны иҭахыз афильм. Убасгьы имаҷымкәа аҟазара иазкыз акьыԥхьымҭақәа ҟалҵахьан. Ольга Дубинская дыруаӡәкын гәыла-ԥсыла Аԥсны бзиа избоз, иара ахьааи агәырӷьареи ацеиҩызшоз. Москва ақалақь аҿы акинематографистцәа рҭаацәараҿы ииз, изызҳаз, аҵара иалгаз Аԥсны лзыҟалеит аҩбатәи ԥсадгьылны. Лара аратәи аԥсабареи аҳауеи иқәынхоз ауааи дытҟәаны дрыман. Сара стәала, 15 шықәса лыԥсҭазаара зегьы абри са сыԥсадгьыл ҳәа абас лхы мҩаԥылгацәоуп. Дзыхьӡаз рацәоуп, аума ҟалҵеит. Иҟалҵаз зегьы аиқәыԥхьаӡара салагом, акызаҵәык илҭынхаз зегьы еизганы иҟоуп аҭыжьразы. Абри лҩызцәагьы саргьы абри ҳазҭыжьыр, илҭынхаз зегьы, уи лара лзы иаҭахӡам, уи ҳа ҳзоуп. Аԥсуаа ҳзыҳәан, аԥсуа ҳду ҳазыҳәан, ҳҭоурых азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, ҳара иаҳхаагаз аибашьра азыҳәан, ҳкультура азыҳәан, уи илҳәаз, илҩыз, дзыхьӡаз, абри зегьы еизганы шәҟәык иҳазҭыжьыр, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау, убриаҟара Аԥсны бзиа ҳалбон, убриаҟара лыԥсы аҿаԥхьа еиҳау ҳазыҟамҵар ҟалап. Ольга Дубинская изныкымкәа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диҿцәажәахьан. Анаҩс лара иаԥылҵоит Владислав Григори-иԥа изку афильм. Уи иабзоураны Аԥсны ахадеи аҳәынҭқарра аҭоурыхи ахәаԥшцәа еилыркааит. Геннади Аламиа авторс дамоуп Ольга Дубинская илызку ашәҟәы. Сара иџьасшьон, лара ус дыԥсыуоуп ҳәа, ус паспорт ианым ҽакым, лара малакызаҵәык Владислав Арӡынба ибзоурала аԥсуа паспорт анлоу, убри адунеиаҿ зегь раасҭа насыԥ сыманы санаҟаз абри ашәымҭа азыноуп абри аԥсуа паспорт анысдыркыз, са саԥсыуан ҳәа убыс лҳәон лара. Ус уанхәыцуа, лҟазшьагьы уаназхәыцлак, лхымҩаԥгашьа уаназхәыцлак, жәытәӡа зны нас аиҭаирақәа ҟалоит ҳәа ус теориа ыҟами, убыс жәытәӡа зны дыԥсыуаҵәҟьазар ҟаларын угәы иаанагап. Абра Аԥсны данааи, ани илхашҭхьаз, нас тәым џьара иааӡаз, илхашҭхьаз зегьы лгәала лыршәаны ҿыцны аԥсҭазаара лхылгозшәа акәын абра иаалбоз зегьы-зегь ҿыцбарах ишылбоз. Аԥсуаа рыԥсҭазаара зегьы, ҟазара иазкума, даҽакума, аибашьра ирхыргазоума, аибашьра ашьҭахьтәи аԥсҭазаароума, абри зегь лара илнырны, абри зегьы-зегь аалырԥшуан, лара лымшынҵақәа рҿы уи убоит, насгьы лара лцәажәарақәа, лықәгыларақәа иахьакәзаалак, уи акәым, иара афотосахьақәа иҟалҵоз рҟынгьы убри зегьы аныԥшуан. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала Ольга Дубинская Аԥсны атәылауаҩра лыҭан, лара акыр дазыгәдуун Аԥсны дахьатәылауаҩыз. Ольга Дубинская дыздыруаз, аус лыцызуаз зегьы ргәаҵан даанхоит дуаҩы лашаны. Даур Инаԥшьба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа ҳауаажәлар рҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа рҟынтәи иналукааша иреиуоуп атәыла ауааԥсыра ргәабзиареи рмилаҭтә шәарҭадареи ҵызшәаауа анаркоманиа апроблема. Аҵыхәтәантәи 10 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны анаркотикатә маҭәашьарқәа раларҵәара есышықәса иазҳауеит. Анаркотик аӡәгьы деилнахӡом, уи иаҿаҵахәхоит адуцәагьы, ақәыԥшцәагьы, ахәыҷқәагьы. Ауаажәларратә еиҿкаара асоциалтә-ԥсихологиатә цхыраара ацентр аиҿкааҩцәа ргәы иҭоуп жьҭаара 26 асааҭ 13 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху ашҭаҿы «Аԥсны наркотикда» зыхьӡу акциа амҩаԥгара. Анаркоманиа иадҳәалоу апроблемақәа иахьа акәӡам ианцәырҵ. Ари уцәырҵижьҭеи даараӡа акрааҵуеит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы иаҳагьы ашарӷәӷәо иалагеит. Амилаҭ алахьынҵа аӡбаразы ашәарҭадара ианҭагылоу, ҳара зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳазхәыцуазароуп ҳажәлар рԥеиԥш, уаҵәтәи абиԥараҿы игылоу ҳҿар рлахьынҵа. Абри аганахьала, неилых ҟамҵакәа, зегь аӡәыкны ҳәынҭқарратә ҩаӡарала ҳазнеир, зегь ақәгәыӷуеит, агәрагьы згоит аҭыԥ ишықәҳҵо аус. Зегь раԥхьаӡа иргыланы анаркотик маҭәашьарқәа алызгало, иахәҭоу ахьырхәра иақәыршәаны, ашьауӷатә ус рзыҟаҵаны, ишырҳәо еиԥш, закәан шьаҭала рус рӷәӷәатәуп. Абри аганахьала ауаажәлар еснагь агәаҳәара рымоуп. Амза 26 рзыҳәаны Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа ду аҟны имҩаԥгахоит анаркотик маҭәашьарқәа ирҿагыланы акциа. Абраҟа неилыхрада зегь рахь ааԥхьара ҟаҳҵоит, зегьы ззеиԥшым, зыхәыҷқәа рлахьынҵа иазхәыцуа, зҿар рлахьынҵа иазхәыцуа шәхы алашәырхәарц. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 13, 15, ҽынла 23, 25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.